Un matin, bien avant que le coq ne chante la 3e fois, le village de Samba dormait encore sous la brume. Sundiata, l'archer légendaire, descendit seul à la grande rivière, là où l'eau du Djoliba roule claire entre les roches noires. Il posa son arc contre un tronc de karité, ôta son pagne de chasse et entra dans l'eau jusqu'à la taille. Le soleil levant faisait briller chaque goutte sur sa peau, comme des perles d'or liquide. Mais il n'était pas seul, caché derrière les hautes herbes et les branches basses des fromagers. Les jeunes filles étaient déjà là. Fatou, Aïssata, Djanebou, Mariam. Elles étaient venues chercher de l'eau bien trop tôt. Calebasse vide, les yeux plus grands que des lunes. Fatou chuchota tremblante. Regardez ses épaules. On dirait que les ancêtres les ont sculptées pour porter le monde. Aïssata se mordit la lèvre. Si j'étais dans sa case, je laisserais le temps s'arrêter. Elle se poussait du coude, le cœur battant comme un tam-tam lointain. Sundiata fit comme s'il n'entendait rien. Il plongea, secoua ses tresses comme un jeune lion sa crinière. Une goutte glissa lentement sur son torse, le long de ses muscles dessinés. Tout le monde retint son souffle. Il tourna légèrement la tête, un sourire discret aux lèvres, conscient d'être le rêve de tout un village. Il reprit son arc et remonta vers le village d'un pas souple. Derrière lui, Fatou murmura « Un jour, l'une de nous entrera dans cette case, et ce jour-là, le village entier écoutera le silence. » La nuit tomba. La lune était ronde comme un œuf de pintade. Aïssata, la gazelle aux yeux de feu, s'approcha de la case de Sundiata. Elle frappa 3 coups légers comme des ailes de papillon. Sundiata ouvrit. « Laisse-moi entrer, Sundiata. Je veux sentir ta force. Si tu entres, ton ventre parlera avant ta bouche demain. »« Je me moque du lendemain, » répondit-elle. « Fais-moi voler. » Au matin, Aïssata sortit. Ses jambes tremblaient, son pagne était mal noué, mais elle affichait le plus grand sourire que le monde ait vu. Elle marchait comme si elle avait dansé sur des braises, mais avec la fierté d'une reine. Elle cria pour que toutes l'entendent. « Sundiata, tu es la force du baobab et la douceur du miel. Ce matin, je marche comme une reine qui a conquis le monde. » Elle repartit en boitant, radieuse. Les femmes chuchotaient. Elle marche comme si elle avait gagné une guerre. Le soir même, Djanebou se présenta. Elle était directe. « Sundiata, Aïssata a dit que tu fais voler les femmes. Je veux la même chose. Je ne bougerai pas d'ici. » Sundiata sourit. Une femme qui ose rester debout toute la nuit mérite qu'on l'écoute. Viens, fille de Samba. Le lendemain matin, Djanebou ne sortit pas debout. Elle sortit à 4 pattes, rampant, épuisée, mais riant aux éclats. Elle s'assit dans la poussière et proclama « Tu m'as fait visiter le ciel sans pirogue. Je n'ai plus de jambes, mais mon cœur court encore. » La rumeur courut jusqu'au palais du roi de Kouta. Sa fille, la princesse Nsarata, orgueilleuse et belle, voulut voir ce prodige. Elle arriva parée d'or et de pourpre. « Je suis venue prendre ce que les filles du village ont goûté, » dit-elle. « Si tu refuses, mon père enverra son armée. » Sundiata, impressionnée, la laissa entrer. À l'aube, la princesse royale sortit, méconnaissable. Pagne de travers, nattes en bataille. Elle zigzaguait comme si elle était ivre de vin de palme. « Sundiata, tu es un cataclysme, le tonnerre qui fait trembler la terre. » Sundiata, inquiet, murmura « J'ai vraiment merdé. » La fille du roi qui rentre en boitant. La princesse rentra au palais. Sa mère, la reine d'Oua, vit son état et comprit tout. Elle borda sa fille, puis,
Une fois la nuit tombée, elle ôta ses bijoux, mit un voile noir et fila vers le village. Elle frappa à la porte. Sunjata, en voyant la reine-mère, pâlit. « Je ne viens pas en colère, dit-elle avec majesté. Je veux savoir si ma fille exagère ou si la légende est vraie. Ferme la porte, Archer. » Et cette nuit-là, même les étoiles retinrent leur souffle. Le soleil n'était pas encore levé, que le silence du village était anormal. Sunjata se réveilla, la reine dormant paisiblement contre lui. Il écarta la natte de la fenêtre et son sang se glaça. Dehors, le roi de Kuta en personne attendait. Bras croisés, visage noir de fureur. Entouré de 20 guerriers, lance pointée vers la porte. Le roi hurla. « Celui ou celle qui sortira de cette case ne verra pas le prochain coucher de soleil. » Sunjata regarda la reine endormie, puis les lance dehors. Il murmura pour lui seul. « Que les ancêtres me pardonnent, ou qu'ils m'emportent vite. »